Primeramente, manera mi direktora i mi homólogo a kaba di bisa, mi tambe ta deseá full personal di SKOA un bon inisio di aña eskolar, na nos alumnonan i tambe mas ku klaro na mayornan. Mi parti ta ku mi tin ku bai elaborá riba skolnan ku no lo habri òf no lo inisiá na aña eskolar awe. Primeramente nos tin Sint Rosa College. Manera bosnan sa, Sint Rosa College a muda pa e edifisio di Vat de Wit, debí na e echo ku e edifisio di skol no ta apto mas pa brinda enseñansa na nos alumnonan. Teniendo na kuenta ku nan a bin ta konfrontá algun kontratiempo, a pone ku e skol no por habri awe, pero e skol lo inisiá djaluna benidero. Kolegio San José ta forma parti na e grupo piloto pa loke ta trata e skol multilingual. Anto debí na planning nan no a desaroyá òf e proyekto no a desaroyá e materialnan pa e materia di orientashon di mundu ku a kondusí ku ta e maestronan mes tin ku bai desaroyá dicho material. Anto esaki ta kondusí ku skol lo habri djaluna benidero. Kolegio San Agustin. Kolegio San Agustin ta den e proseso di mudamentu. E mudansa ku e kompania a kuminsá dia 13, esaki lo bai te ku dia 5, kaminda e kompania lo yuda e personal pone tur e mueblenan den e lokal. Manera bosnan sa, e skol aki lo wòrdu ubiká temporalmente na e ex Prinses School na San Nicolas. Anto esaki ta tuma su tempu. Banda di esaki tambe nos ta en espera pa ku sierto tareanan, sierto trabounan ku tin ku wòrdu ehekutá dor di task force, kaminda por ehèmpel nan tin ku bai kita bòchi, pone bòchi na e skol nobo, nan tin ku kita water cooler, pone water cooler na e skol nobo i demas trabounan tambe ku ta pendiente. Otro skolnan di SKOA ku ta pendiente pa renobashon di nan skol, por ehèmpel nos tin Kolegio San Agusti, San Antonio, diskulpa, kaminda ku minister a garantisá e direktor di dicho skol ku entrante di aña eskolar 2015-2016 nan lo ta den nan edifisio renobá. Kolegio Frère Bonifacius ta un situashon un tiki partikular. Pa es motibu ku na promé instante Frère Bonifacius mester a sali den su edifisio original, nan a wòrdu ubiká na Sabana Basora, pero despues debí na otro situashonnan for di alkanse di SKOA, nan a wòrdu ubiká den e edifisio di vat. Te ainda SKOA no a haya nada konkreto for di Ministerio di Enseñansa ki dia Kolegio Frère Bonifacius lo por drenta su edifisio renobá.